Production value, jah. Production value. Ei ole, jah. Meil täna siin seda rannavärki. Varaderos oleme siis. Ja nagu Esmeralda 2 ütles, täna on no beach, no beach weather. Pilves ja pole teab, mis soe ka. Käisime korraks rannas küll, et mingid pildid ära teha. Mõtlesime, et äkki võtab läbi pilve ka, aga ei võta. Ja kui vees ära käid, siis hakkab isegi jahe lained nii hulud, et ujuda ka ei kannata. Et eks me siis vist läheme istume baaris, võtame mingid kroketid ja ma ei tea, lööme lihtsalt aega surnuks täna, vist ei viitsi sinna koopasse ka minna, vaatab homme ja kell 6 läheme siit bussiga minema, võibolla võtame veel mingi matka ka ette, aga noh, Varadero ongi siuke enam-vähem, nagu siuke chill, relax, surfi place nagu ja meil ka siin terass, selline mõnus, et teed mingid tuunikalla snackid endale võibolla jälle ja võtame ühe päeva lihtsalt maru rahulikult, et lõpus jälle tuurid nii-öelda siis käima tõmmata. Täna hommikul oli kuidagi kurk ka paistas juba natukene valus. Mul ka. Et Kertsin võibolla mind nakatanud. Ja mis? Võigus minna süüa. Ja kohe kõgime siin samast pudelist ja mahlume seda kuradi vette värki särki. Ma ei oska öelda asnaga. Eks see Elron võis kama damage'it teha vaata. Aga paar päeva on erinevalt. Seda küll, jah. Aga. Jah. Et täna hommikul... Räägin jälle näide Kuuba inimeste külalislahkusest on nagu see, et hommikul või eile Kert küsis, et kuule, et kus siin see market on, et nagu mingit mangot või banaani või midagi osta. Ja ma tulete meelda, et see inimene täiesti võõras meie jaoks, ta ei tea meid, meie ei tea teda. Aga ta lasi kellelgi tuua ja täna hommikul tuli, sai Kertil õlast kinni, et kuule, hei, I got a gift for you ja tõi meile terve kuradi kimbu banaane. Ja mul oli selline vitamiini puudus banaana minust üks kõige geniaalsem leiutis üldse maamuna peal. Ma võin nüüd lõpatuseni süüa. Nii et mina olin küll väga happy. Selles mõttes mõtlesimegi siis, et täna taastume. Taastame ja taastume. Taastame oma vitamiinivarud ja energia ja taastume siis sellest päiksest ja senisest kõrgest tempost. Väga rahulik. Siin nagu, ma mõtlesin, et Havanas on tempo madal, aga siin on kuidagi eriti. Jah. Surf town siuke enne. Põhimõtteliselt. Juba nukker on Kert ütles nagu, et juba mõtled, et läheks koju ja sõidaks jalgratta kui midagi. Mõtled siuksid mõtled ja siis tuleb meelde, et õigus jää, et me läheme ikka kuradi külma kohta tagasi selles mõttes. Miinus külma. Aga vähemalt mingi päevitus hakkab peale tekkima selles mõttes. D-vitamiini varud peaksid väga, väga, väga täis olema pikaks ajaks. Üldiselt ma soovitan siin on nii, et kui sa leiad oma koha, kus sul on hea kohv ja mingi hea toit, siis stick with it sellepärast, et mõned kohad võivad väga hästi üllatada, aga samas on ka kohti, mis võivad nagu mitte nii hästi üllatada. Et mul on coffee place ja kiietoidu place ja meil õnnestud on igas linnas endale mingi paadi esimese katsetuse peale leida ja siis me oleme alati selle juurde jäänud, aga täna on meil siin laidback päev, nii et me otsustasime katsetuda siis ühte uut kohta. Eks näis, kuidas on. Pole nii käidud place, aga no, tõenäoliselt liha nii kiiresti ringle, aga noh, samas üldiselt öeldakse, et kui näed lokalseid istumas ja söömas, siis peaks nagu okei jaama. Samas öeldakse. Muy bien. Vaata, luks. Punased siuksed. Chili kastus mulle meeldib, sest kui siin üldse mingi bakteri error peaks see olema. Voilà, bakteri error midagi peaks see saama, siis chili tapab suurem osa bakteritest ära, nii et okei. Okay. Kõik vaata on nagu mingi imelik vaata. No vahet jah, siin ongi nii.
Mina olen siin umbes niimoodi. Kuredi. Mati peal näisk. Konditsioneer puhub, et arvuti ülekoomaneks. Ja siis istun siin pimedas taas kõra klapib peas niimoodi. Ja see on toas mingi 16 kraad. Jah. Et mul on puse seljas, et kuredi mul endal on külm, aga et arvuti ülekoomaneks. See tõenäe püsti sealt korraks tagant näite, kui õnnetu siin nukkes välja näeb. Et just kui mingi veab sul, täiega ägedad reisid ja siis tegelikult ma olen mingi pool päeva. Tegelikult ma olen pool päeva siin ärkraamik üles. Käin siin fucking söögid ära, lähen mõtlen mingi contenti veits ja siis ma tulen kopitan siin mingi 6 tundi kuni Kert kuradi. Ma olen siis seda mingi Game of Thronesi vaatab või midagi annes ja siis teeb pakka 2-3 tunnist power nappi. Nii et see on see reality. No saavast täna võib midagi teha ka, täna on see pilves. See on reality vlog makingu behind the scenes nii-öelda siis. Cheers! Täna rummi ei ole. Lubasime, et Kerniga rohkem ronni võtta paar päeva. Aga noh, õlle saab ikka võtta. Cheers! No nii, snacki minuti kert. Tuunikala bruschetta. Kommentaarid. Ühesõnaga šašlõkk. Sealiha koos peititab banaanidega, jah? Jah. Nii, aga mekki või sõn. Tead, siin on... Ning saavala. Siin on see... Kuredi... Siit ei tule mitte kunagi läbi. Siin on siuke niiskus, et kuredi soolad ja asjad augud on kõik kinni. Saad siukse... Märjad vaata, kondents tekib eriti õhtuti ja siis see sool ei tule sealt läbi. Siis saad mingisugus ühe selle. No aga mekki midagi ära, meil on vaja siin rahvale riivi vanda. Kas neid tuleb tellida või tuleb? Banaani võib alati tellida. Banaani võib alati tellida. Frittitud banaan, nad see friikad väga teega. Frittivad banaani ja väga hästi teevad seda. Okei või, lõhnab küll hästi. Seal ei hea, nad oskavad ka väga hästi teha. Igal loon on alati kaks poolt, nii et tuleb ka mekkida. Mõnus finger food mul endisuga. Mul on meeljud asjad, mida saavad näppudega süüa. Ma olin üks suurim Anthony Bourdaini saate fan ever. Tegelikult on top notch, ideaalis võiks olla mingit smoked, mingit kuledi seda Worcesteri kastet või mingit vaata siuke smoked, smoky kastet ka, aga sealt ei tule mitte midagi. Käib ka ainult soolaga väga hästi, nii et teed su. Kulla sõber Ralf, kui sa tahad teada, kus on autopedede taevas, siis üks neist on kindlasti Kuubal. See on täpselt siuke place, kus üks mees oma rohelise retroautoga näeb tänaval teist rohelise retroautoga meest. Nad tõmbavad keset tänavat üksile traati, signaali jäävad seisma ja nüüd nad veedavad siin juba 15 minta arutades, siis kellel mis kuredi veljed ja tuled ja kust keegi varu osi saab ja kohe Instaglemmid. Aga siin inimestel polegi väga palju muud teha ka, kui igasugusest aja sisustamise võimalusest kinni haarata. Nii et siis tead teinekord lenda laivid. Pemmi vendi siin muidugi väga palju ei ole selle mõttes, et bad luck. Alati, kus see Main Street on just kui maalitud turiste jaoks nii ilusaks ja kenaks, siis tuled sinna kõrval tänavad ja on täielik ghetto life. Täielik ghetto life hoopis teine pilt. Nii kinnisvara visuaali mõttes kui sellise tänava elu mõttes. Hoopis teine vaate pilt. Aga see kaassaadusüsteem mulle nii väga meeldib, sest sa võid terve linna võtta läbi niimoodi, et sa lihtsalt ei pea igapäev matkama erinevasti linna otsa, vaid sa lihtsalt oled ühes kaasas ja siis sa võtad oma koti selga ja matkad 4-5 kilts edasi, palju sa jalutada jaksad ja lihtsalt kuputad uuele uksele ja võtad endale uue kassa. Jälle täiesti teine place, teine keskkond ja lähed ka, et neid seda uut kassat ümbritsevaid lokaale ja varad aeropool, siis beach life või mingid pubis. Et selles mõttes on väga äge süsteem. Tuleb lihtsalt teha hästi enesekindel nägu.
ja mis tahes hotelli uksedus plavat, et vastu mingi all inclusive hotelli baari praegu sisse, ma ei tea, teed ringid ja tule naudi showd ja ongi kogu lugu. Korraks öeldi küll, et siia ei saa, aga ei ütle lihtsalt mingi fake toa number ala ja saad ikka uksest sisse. As long as you're white. Kert on meie sisse, pääsu pilet igale poole. Siis on tänaval lihtsalt muusikud suvalises kuredi burgeri baaris. Me võtsime jäätist, aga muusika on luks, vaata. Kultuur on kuredi fucking 300 plus. Ja kui sul kaamera on, siis kõik naeratavad sulle veel ekstra laialt.